Kumrik sudung appíngém ngok Ujjwal Official channel sopé. Odokké sim ngoluk TMPK Takam Mising Porin Kabalok simké ngolukké olo okokkomé luyeji meeting ko dung, ore meeting do okokkom luyeji appíngém léngkan biye. Odokké Ujjwal Official channel sém sék sék karaje please subscribe to mitpansu. Ngoluk Takam Mising Porin Kabak okokkom luye dakji, okok okokkom luyeji ngolu moidaming bang arang sokka ngolu ngo Ujjwal Pegu ngo Dhemaji Mangke lokké. Odokké supak ngolu ukundoké video dém start bomna tomang. Odokké sé ngolukké gíjon gídak, ngolukké Dhuliang inggu paipa dumdum manjodak ngolukké bírdang. Amin lebisto. Ngokké namaskar, ngokké Babul Pegu émtak aminé. Babul Pegu. Odokké sim ngolu Takam Mising Porin Kabam lokké ngolukké meeting ok dung émna ngolu appíngé sim lendung. Odokké sék sék ko idé Ujjwal Official channel sém kaduji subscribe bilang, like bilang, odokké comment bilang. Video sém supak olopak start bomyeko. Video dém okokkom na luyen, Takam Mising Porin Kabalokké ngolukké okokkom luyidém lubiyeji, okokko agérém kapé kapé gerdang émdaji luyi kídém ngolu olopak kinyeko. Odokké video sém skip mapé katé lutok Mising réngam appíng lokpong asin asigam lokko dasa líkdungkung. So guys, supak ngolu sob tíduku. Odokké sé moidaming ngoluk TMPK ancholik okokko agér tarang germoyeji arang léngkanye. Odokké এতিয়া আমাৰ মৈদামিংমাং আঞ্চলিকৰ যে এতিয়া কি কি Takam Mising Porin Kabang TMPK-ৰ এতিয়া ইয়াত কিবা কাৰ্যসূচী চলি আছে, ইয়াত কি কি কৰি আছে আমি ভিতৰলৈ গৈ চাম আৰু ভিডিঅ'টো স্কিপ নকৰি সকলোকে চাই থাকিব বুলি। Sésuké milík kabaso kabang abu ané opé, odokké Takam Mising Porin Kabalok, Kini Kabalok kabang abu ngoi. Dhemaji Zilla Committee lok member Jyoti Pegu, bím kangkin sudem na ulu paru, odokké bím kangkin sia, odok Naharbari Badak lok, Bima Pegu. লগতে আছে observer bím toltu. Odokké kangkin sudem na Disu Miri. Takam Mising Porin Kabalok Organizing Secretary, Dhemaji Zilla Committee, odokké bím President Bima Pegu. Odokké kangkin subon namadu, ulu, sé kabasé baro mata takpada dan beri tam mobile. Appíngé kangkin dam, agom kaman, kai mangulu, dakka sudah terlupa. Zilla Committee lok Cultural Secretary, Takam Mising Porin Kabalok, bím borok suti. Odok lolo kangkin subon namadu. Dole, dakka sudah terlupa itu, ulu, Moidang ancholik so. Aru minam gepé mana wala lolo kangkin. Secretary, Sidanando. Sidanando Dole, President. Number sini kata lupa. Polidor Dole, berarti dakka sudah lupa, orang kami baru sudah. Aru sé ngolukké minam gependung, ngoluk bulum kangkin subon namadu. Chandan Pegu. Member, Dhemaji Zilla Committee, bumsin dakka sudah lupa. Kangkin subon lupa. Odokké President ope bako ulu karjosuchi solai bokto bangna. ঠিক আছে, এতিয়া আমি সেইকাৰণে কৈ আছো, dok légangé hémbo luparung, মই dual ভাষণ দিব লগা হৈছো। Anyikopé lupéna মই অনুৰোধ জনাইছো যাতে আমাৰ Bidik lokké research kapé gídung. Kabang dokkon. Research kapé gídung. Mélo konno England bokké gídung, Donyi Polo dém je ngolu palon dak, Isor dém nam dak. Kapila. Édém England bokké research kapé gídung. Supak ngolu ako aso asopé édém ngolu mitpam subom ngomna gíkunam mé, ngoluk arasokké doying kídí yoga om. Dok légang ngolu édé line doin ager ger né TMPK, MMK, TMMK leader ngolu lenpayé. Kapéna supak, oi nitom dém édík tatporung, gobekok bigyanik ludung, Mising agom sé turpémílo, tatpo tadangné buluk oi nitom dok kipak turyar duyé. Oi nitom dokké akon dopé. Édém sin ngolu supak turyar mokupé lagiyé. Supakké oi nitom kídídé prokritorthot ngoluk oi nitom hoyne nohoi? Research ké bulum tanié. Supak gílal langkola oi nitom dokkan research bomna tanié, Delhi bokké, Russia bokké gísala tanié research dung. Kintu ngoluk ara:dho ngolu, doyidém preserve bomna ager gerné tanié ngolu pama bidung. Kesello nitom moné kídín mokelik dung oi nitom. Jeneke oi amna je saragané, lekké oi nitom. Édém bulu bolokké research ké gídung. Oi amna je sangkelo je sanam de. Opa kesello opak líkdung iks, oke amna je sa. To bo research né kídídé puzzling hoise. Oi nitom do okodan. Édé kesel dong manam de. Amna kula opak ngoluk Doctor Bidyeswar Pegu Doley bulu, Nahendra Padun bulu, Tarapati Mili bulu, Ekolobbo Gam bulu. Supak interview bila bila recording ila ila ko preserve pénam pidungku. Supak sin leke nitom ko mumutungku malang. Barika dok podong ardo allo katomang. Nobo kidung amnang oke yallo katomang. Lekelo mota gídung. Supak anupé moten borong kupak. Kan édém piné tatponé gomuk kídí ngoluk arang sokko yoga dung. Kintu ngolu odo turnam léga ngolu ager gerné tanié ngoluk arang dokké kinu lenpayé. Kan supak moro lokké research ké gídung. To édé appídé, ngolukké dutang daktang agomé gomugé gomlabé, édé appídé turyar monam léga ngolukké Takam Mising Porin Kébang, Mising Mimag Kébang, Takam Mising Mimag Kébang sém ngoluk ipayé. Odok légang, silokké sé éddíko delegate gíduné, appíngé, sé workshop lukamambo Tuniram Panging migom agom luyépé. Ngo matro sir ké légang ajok lugur bidung, jate bí Dhemaji tokké so ngoluk ko so butok dung, jate yampo ekdom moidom ingmabo, kangkanpé kébang ko bala tom namin gídan do appíngé hojug langka, sok ludu do ngolu Dokhin Dhemaji meeting lok gíyé, appíngé sangan pol dungka langka, meeting sém kangkanpé, Bharat dokké basup dolopé. Sékoin mobile mane batak boyang boyoka kangkanpé sagriyopé dulai kam na lupanggela. Sé del milik kébang sém ngo lugur tobong, udhuruni tobong na lupanggela ngo madubong, Mising réngam uroi. Ngoluk Tuniram Panging kai bí, okolai gínam légangé. Sé okai karjosuchi sém ngolu. Sé okai 3 nombor do ngolu adda ko sense mana piu. Émpila ngolu 4 nombor. Lubi taikam namo lupa. Manggasunam. Siyumké Maithom Mingma, Anchalik Committee প্ৰতিনিধিমূলক সভাৰ শ্ৰদ্ধাৰ সভানেত্ৰী, সভাপতি মণ্ডলী, Manggasunam Kébang Abu Ane Okai, নিশ্চয় ইয়াত মই দুটা ভাষাত ক'ব লাগিব যেন পাইছোঁ। কিছু অসুবিধা হোৱাও আছে নিশ্চয়। সেইকাৰণে আৰু ইয়াতে উপস্থিত মোৰ ধেমাজি জিলা সমিতিৰ সভাপতি প্ৰমুখ্যে শ্ৰদ্ধাৰ নেতৃবৃন্দ আৰু ইয়াতে মধ্যমিক আঞ্চলিকৰ সমূহ শ্ৰদ্ধাৰ সন্মানীয় ৰাইজ, supakké sé jitu agenda bitak, karjosuchi bitak, sé আমন্ত্ৰিত অতিথিৰ ভাষণ। Specific pé বিশেষভাৱে এটা কাৰ্যসূচী টাচ কৰি ইয়াত দিয়া নাই, এনে হ'ল মই ক'ব লাগিব। মোটামুটিকে মই ক'ব লাগিব। Dok légapé ngo sémpé médung, supakké airso বৰ্তমানৰ সময়ত মিচিং জাতিটোৰ, মিচিং সমাজটোৰ অলপ আগতে উদ্বোধক মহোদয়ে জিলা সমিতি TMPKৰ সভাপতি হৰিচন্দ্ৰ কামানে কৈ গ'ল, কি কাৰণত TMPK, MMK, Mimag Kébang Mising সমাজক প্ৰতিষ্ঠা কৰিব লগা হ'ল, জন্ম লাভ কৰিব লগা হ'ল। আৰু 50 বছৰ হ'ল বৰ্তমান TMPK, এই 50 বছৰ বয়সত, 50 বছৰ সব মিচিং জাতিক কি দিব পাৰিছে? Réngam sém okkom bila:to? আৰু এটা কথা কওঁ, গোটেই জীৱনটো আমি নিজৰ নিজৰ ভাগত ব্যস্ত হৈ আছো, হয় নহয়? সৰুৰ পৰা কোনোবাই স্কুল পঢ়িছে, কোনোবাই খেতি কৰিছে, কোনোবাই দোকান পাতিছে, কোনোবাই বিজনেছ কৰিছে, কোনোবাই চাকৰি কৰিছে। আমি নিজৰ নিজৰ নিজক নিজক লৈ ব্যস্ত গোটেই আজীৱনটো। কিন্তু আজিৰ সময়ত, আজিৰ তাৰিখত, আজিৰ দিনত siyumké yumésé ngolu réngam légapé অকণমান চিন্তা কৰোঁ। আৰু যিটো আলোচনা কৰি যি আলোচনা কৰিম, এঘণ্টা কৰিম, যি আলোচনা কৰিম, আধা ঘণ্টা কৰিম, 1.5 ঘণ্টা আলোচনা নিয়ে কাংকান বিলাপ। ভালকে আমি আলোচনা কৰোঁ, যাতে এই আলোচনাৰ জৰিয়তে আমাৰ জাতিটোৰ কিবা এটা ৰাস্তা দেখুৱাব পাৰে। আমি মধ্যনিম্ন অঞ্চলত, মধ্যনিম্ন হিচাপে সৰু সৰু ল'ৰা-ছোৱালীৰ ভৱিষ্যতটো যাতে আমি ইয়াৰ পৰা নিৰ্ধাৰণ কৰিব পাৰোঁ। ইয়াৰ জৰিয়তে আমি সুস্থ এটা সিদ্ধান্ত ল'ব পাৰোঁ। Koi mon luka to ka, amiké réngam sé toise, kaya do, ei, nebulim do, ne do, buluka bulu sudo. সিদ্ধান্ত কেনেকে ভাল পাব? Bulu kapila usukin bapidu. সেইকাৰণে আমি পৰিৱেশটো সৃষ্টি কৰোঁ। Ngoluk Misingé, oko rusuka podila first khaila, prothome típola. Tílíkké আলোচনা কৰিলে, kabora kabora, kai kai lugela bile duku. Parile jebite lam laika. তাৰমানে কি? এই বৰ্তমান সময়ত, বৰ্তমান মিচিং জাতিটোৰ সময় কি চলি আছে জানে নাই? সোণালী সময়, golden time. Nanti no lagi dari sini aidung, keri bila aidung, pai sama dong. Dé ngolukké ikko tani bila das, arang lagi dong. Ngolukké suka, ngolukké sa, bro, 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 nok dolung lagi suka. Oh, hi. Ngok dolung Gogamukh Dipa. Ké so dém meeting dun na kangkap gídung. Asa bro, mai lagi lagi pang, mai nai sama dong, bro, ngokké subscriber friends, ngokké, ngok video kati lura, anda orang bro, mai inda, ngok kati kati asa dong. Oke, guys, édík mane kapan doji, Ujjwal Official, mane share bilang, subscribe bilang, mane bíkkésin aidak, mane aimang nohoi aidak, bungai share bilang, subscribe bilang, mane সেইটো কৈ মানে ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু সবকে। Thank you, bro, kolo ko asé, kan lekor asé, like, odokké supak sé ngolukké dolung ajon gíjon ngolukké sé. Odokké supak sé ako kela tu jera lengkap. Ngolukké aru ajon ako gímíndung, onok amin? Ngok amin Ruat Pegu. Ruat Pegu, dolung nok okon? Lai Lai Mikri. So, odokké so ngolu ríksula sé ngolukké dolungé sokké moidom ima sokké ngo bum ngoluk mipak ko ngolu tai appíng ngoluk Mising tani dékkoi kala dodak amdak gomsin ngolukké oinu tani kadak. Odokké supak sam tai, ইয়াত কি কি এনে কিবা ব্যৱস্থা কৰি দিয়া আছে আজি ৰাতি? নমস্কাৰ, আমি সদ্যহতে অভাষী মিচিং, এইখন নাহৰবাৰী চামগুৰি মিৰি গাঁও। হয়। গতিকে এইটো দুৰ্ভাগ্য আমি ভাষা নজনাৰ কাৰণে। যাই হওক, আজি আমাৰ মধ্যমিমাং আঞ্চলিক TMPK, MMK, TMMKৰ বাৰ্ষিক যিটো অধিৱেশন প্ৰতিনিধি সভা হৈছে, এই সভাৰ কাৰণে আমাৰ এই অভাজনৰ এই আমাৰ নাহৰবাৰী চামগুৰি মিৰি গাঁৱতে এইখিনি কাৰ্যসূচী লোৱা হ'ল। তাৰ কাৰণে আজি ৰাইজক আপ্যায়িত কৰিবৰ কাৰণে আমি এটা ভোজ ভাতৰ আয়োজন কৰিছোঁ। হয়তো নেজানো আমি কেনেধৰণৰ আপ্যায়িত কৰিব পাৰোঁ। আমি যিখিনি সামগ্ৰী বনাইছোঁ, ইয়াত ব্ৰইলাৰ আছে, লোকেল কুকুৰা মাংস আছে, মাছ আছে, বিভিন্ন আইটেমত আমি ৰাইজক খুৱাই, এসাঁজ খুৱাই গাঁওখনৰ মানুহখিনিয়ে আমি সন্তুষ্ট কৰিম বুলি ভাবিছোঁ। হয়তো কেনেকুৱা পায় শেষতে গম পাম। যে হওক, আমি আঞ্চলিকৰ আজি যি বৈঠক হ'ব, এই বৈঠক সুকলমে চলি যাব বুলি, চলাই যোৱাত যাতে সহায় সহযোগ সকলো ফালৰ পৰা আহে, আমাৰ প্ৰতিনিধিসকলে বিভিন্ন ধৰণৰ গঠনমূলক পৰামৰ্শৰে আমাৰ সভাখনি সুচাৰুৰূপে যাতে পৰিচালিত কৰি লৈ যায়, তাৰ কাৰণে আমি আশা ৰাখিছোঁ। আৰু ৰান্ধনি পৰ্বৰ ফালৰ পৰা আমি তত্বাৱধায়কত যিখিনি আছোঁ, আমাক খুব ধুনীয়া বনাইছে। আইটেম, বৰ ধুনীয়া ধুনীয়া আইটেম খাবলৈ পাব। আমাৰ ডেকা গাভৰুসকল আহিছে, আমাৰ মিচিং ডেকা গাভৰুসকলে খাই হয়তো ভাল পাব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Okkom kéla doji appíngé léngkanam biyé. এইটো ব্ৰইলাৰ মাংস। ব্ৰইলাৰ ajiné আছে। এই মাছ আছে, এইটো লোকেল কুকুৰা। Local murgi sé ngolukké. হ'ল ভূপেন, হ'ল। এইটো হ'ল। হৈ গ'ল দেই। ৰান্ধনীখিনিয়ে বহুত কষ্ট কৰিছে। এই মছলা দি আছে, মছলা দি আছে, এয়া মছলা দি আছে। আমাৰ গাঁৱৰ সুশীল পাৱে, মহানন্দ পাৱে, এইখিনি আমাৰ ৰান্ধনী লাগি আছে, ভূপেন মৰাং। এইখিনিয়ে সম্পূৰ্ণভাৱে আজি লাগি আছে কামত। আমি ৰান্ধনীসকলকো বৰ ধন্যবাদ জনাইছোঁ, বৰ পেটুৱা পেটুৱা ৰান্ধনী পাইছোঁ। To, sé oying kéléla létakbo, porok ajiné, odok kéla piyas bakil dong, odokké sé ngolukké oying apin kéné tani kétíla.